Nah oke ya teman-teman, alhamdulillah nih kita sudah selesai pemasangan klakson Denso yang waterproof di motor Yamaha Vixion Old, di Vixion yang lama. Untuk posisi klaksonnya kiri kanan ya, di sini satu dan di sebelah kanannya juga satu. Sekarang kita cek sound. Oke, suaranya mantap. Kita dengarkan lagi. Oke, bagi teman-teman yang berminat ingin pasang klakson di motor kesayangannya bisa hubungin WA saya atau langsung datang ke toko. Terima kasih.